Don atum, alam abangke pini ako kachetong thu abangke lake arni keme apotsi ilitum puthot ison sonni alam chethan nangpulo. Lasi kachethan nang alam abangke ilitum la business aputhak, laso business aputhak si ilitum pini abangke chethan thupo, la business ilitum kosonsi keklem, tangka poisa mane kom hek pen kosonsi business ilitum kulat kachebidun pen ilitum hem isi chepangreng aphan. Laso alam aputhak si nanglitum aphan business idea nanglitum aphan nangthanpo. Labangke nanglitum kecheng pen kejut jongsi nanglangdunlo pulote nanglitum kopi a-business ideas nangthan ma lake nanglitum pura kecheng pen kejut nanglangdunlo pulote nanglitum pura chinipo. Lasi avideo abang pader nanglo tangte. Don atum, alam abangke nanglitum aphan video pini abangke la business alam nangthan abangke nanglitum aphan sonthom alam nangthan ponpo, pachihek pen. Al video tu padinglo pulote alam abangke chitingni lai ma dei. Lasi kopi pisi, kopi pi a-topic nanglitum aphan sonthom business idea nangthan ma pulote labangke kechengsi number 1 abangke nanglitum kom hek pen kosonsi anam dum hek pen nanglitum tangka poisa ke-invest kom hek pensi nanglitum la number isi abangke nanglitum aphan business idea nangthan ponpo. Number 1 abangke nanglitum la kechengsi keklem nangji abangke nanglitum tangka hedi la-an ke-invest pon ne lake nanglitum aphan ma suri isi hini la-an pen ta chok dei, nanglitum la suri isi hini pen ta chok dei. Alam abangke nanglitum la market hedi, la market adung arai along hedi, nanglitum la non along ke gorom din ma hedi, la gorom din hedi. Ladak nelitum la adung arai along ta lason bang akhai si klem la lahai ta hedi, la Bihari atumsi bisi keklem lason la. Pani puri ke nanglitum suri hini pani puri jongsi nanglitum tangtuli namdam, lapen ako ladak alu namdam, piyaj namdam pulote hedi, nanglitum la suri hini atangka ta nanglitum ik-un-e. Anke nanglitum hadak la pani puri hedi, laso pani puri abangke nanglitum hadak pen abangke market along hedi, picket longji dei, la picket longji longlo pulote hemsi nanglitum la refine pen hedi, fry nangpo, la refine pen fry lo pulote kang ma dei, la kanglo pulote anke nanglitum hedi pura kanglo pulote krengpo, la krenglo pulote extra la elong ba photo nong son choi ma elong ba kebi adim bi nangpo, lasi ajo si klem nangpo, anke adap lo pulote nanglitum la alu u nangpo, alu hai u nangpo, anke bireng hai u nangpo, anke la adap lo pulote la kopi ma, hala ilitum tangtuli hedi, la tangtuli abangke nanglitum ke-stock ador kum hek lake nanglitum bojar ta market alongji, kali pulote itum rong along ta itum ke tangtuli rong tum mati, rong along le itum ri dam chot alam. Lalo pulote nanglitum isi a-business idea lo ta, nanglitum hadak bojar kulat along, isi bus stand along ta chok ma, lason kopine thengpi arum along hedi, mane konen auto stand adung tangho, konen bus stand adung tangho. Lason hedi la pini adi kechetok kechetok along, konen itum abin along son hedi, laso pani puri along nanglitum jolo pulote, nanglitum lapen ta, nanglitum penang an, nanglitum hem isi small family ke lata, nanglitum penang an ke, nanglitum chepangreng longji lapen ta. Akethe a-business abangke itum menmen kemangdun nanglo, laso business nangsi klemdunlo pulote itum ta, dia ta kemang ta chun. La number 1 abangke. Lapen ako non number 2 abangke lata chihek si nangthan pon nangtum, number 2 abangke nanglitum hedi, labangke nanglitum nangning chibi noi, laso business abangke aram tik nanglitum lat suni klem nangji labangke. Nanglitum ko-an ma adap hedi, adap ko-an ma nangtum 1 ghonta, keder nai 1 ghonta. Nanglitum la adap 1 ghonta pensi, nanglitum ko-an ma nangtum 200 ma, 200, 300 lason nangtum ale lo dei lake, amul pamelo, ale lo. Mane nangtum 1 ghonta bi adap 1 ghonta lo pulote nangtum lapen ta nangtum penang an ke arni abang per day si mane nangtum kekom nai ta 300 toka ke nangtum ale lo. Kopi a-business ma pulote nangtum lake nangtum khorcha o ta nangne, nangtum pharo pho therok pen ta chok-ik detji. La pharo pho therok, 500 hedi, la 500 pen nangtum khorcha lo pulote, kopi a-business ma pulote nangtum hedi, osomar aphan hedi la school along hedi, a-school along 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 along, a-school along private school dopik ma hedi, la private school along lo pulote nangtum la tovar ari la gate adung hedi, gate pen aso pavar chet nangpo, la pavar chet lo pulote ladak rok karvar le do ta chok ma, thengpi arong le do chok ma, thengpi arong le do chok lo la school la tovar adung lo le la konana private school along hedi, hala dak lo pulote nangtum ladak kejor ne osomar tiffin aphan hedi, komane atum ke alu chop, komane atum ke dim chop, komane ke chicken chop, komane atum ke pani puri, komane atum ke dolo mate ala di, puri to, lahai dolo mate alu chop, dim chop lahai ke, lapen hala bread hedi la bread ta, bread ta putilo ma, sonjili koi pinangpo, bread pen ako buti hedi, pu hi si lapen try pinangpo. Nanglitum hedi lake adap pen, nanglitum school ke ini ke 7 baji ma hedi, nanglitum lake 4 baji tholo pulote nanglitum 1 ghonta akam si chokdetpo. 4 baji tholo pulote 5 baji ma 5:30 nanglitum ke school hem ke nanglitum kele damji ko ma nanglitum 6 o'clock le nangtum ke. Nanglitum so school hem jongsi 6 o'clock lelo pulote nanglitum osomar tiffin hem ke, parents atum ke hedi, non nangtum ke hem pen tiffin keselam ilitum ta dopik, lapen ko keselam ta apor chelongle do. So school hemlo pulote nanglitum arnivang si lason ade kanghoilo pulote hedi, hala customer atum ta automatic osomar atum ta hedi, pinso arlo same, hala daksi osomar atum, mane aning hangpo kecho bostu. Ladaksi na namji, ma ladaksi namponji kami latum, osomar atum si aning hangpo. Jo lason athaksi nanglitum adap vang si nanglitum lason klemlo pulote nanglitum, hala nanglitum capital bat nanglitum arnivang ta pinso ke kekom nai ta longji. Labang ke nanglitum approve, nanglitum prapjin pen klemlo pulote, prapjin pen nanglitum klemlo approve bang chelongleji. Non nama ke lake school ponchek pulo same la non school khulilo pulote nanglitum klem oi, area along pulo. La, ison ke. Sonni lo madik nai than tang sonni lo, lasi non last angkung kiri bang ke, labang ke son thom, son thom alam ko, la angkung kiri alam bang ke nanglitum hedi, labang ke nanglitum lata invest pik nangne, lata ke invest pik business kali. Sitame labang asap o hedi, asap o nanglitum labang ke thek pulote non along ke adon tin ta gari do, gari mane kopilo ma son second hand gari adon tin ta do ma kimi ko tame dolo. Sitame avedet same seger ke do ma hedi. Sitame nanglitum laso business bang ke nanglitum kopilo ma la, ini ke kethan bang ke hedi nanglitum arjulo pulote, lason komatlo kenam bang do ko, koson lake laso business ke komatlo lake bang. Akhai ra klembom lake, tung klemdun akhai avedet ko, tung klemdun akhai ta nangnam do itum bang ke. Thik lason ma hedi matha sitame labang ke matha nangnelo. Jongsi klemlo pulote nanglitum bang ke hedi, monit atum ke, oh, amuk son keklem, theklonglo pulote hedi monit atum ke namdun vek pulote. Iposi namdunde pulote, labang ke nanglitum aphan hedi, neli ke approve masi chelong tanglo, nelitum ke arnivang ke namdun. Labang ke kopilo ma laso business idea bang ke, nanglitum hedi, market, wholesale along hedi, nanglitum han hedi, la alu, bilahi, kopilo ma piyaj, rosun, pine pine hedi la han, itum kechotun ahan, an hedi, kopilo ma, komne bhendi ta choklo, ma bonghom ta choklo, mane kangkoroi ta choklo, ma konane athepak ta choklo, mane achar ta choklo, nangtum bojar along kopi ma kelong, itum kechotun chodang along kopi ma kelong hedi, nangtum hadak pen 2000 bang na chok, 2000 bang amal ta nangtum hadak pen wholesale pen an van pulote nangtum longji. Hadak pen bag sek van nangpo, pala sala chevan nangpo, anke nanglitum hedi, la adap prang hedi, bang, adap prang la bang, kono mai itum ke non along ke thoda pipik ma hedi, ini ke kono 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock le thoro non along ke. Same ke dia na 6 o'clock to. Same 6 o'clock monit atum penang kethor rim do, 7 o'clock do. Sitame hedi, lake nanglitum hedi, 6:30, 7 o'clock, lason along nangtum adon tin, han namji ma, han nang ma pu, tovar dam pu nangpo, hang pu nangpo, kali pulote la, non along atum la, son mai hedi, lason mai soso do, son box hedi, ladaksi mane ase pensi pu. So, han namji ma, ini namji ma pu, lason pen hanglo pulote aso ase thechet pu alam ke, lasi laso ko chenam lo pulote nangtum mane, la an ke hang uri ta mane ase bathil namelo, la hanglo pulote isi speaker pinang mane ase thechet. Jongsi laso akam si klemlo pulote labang ke, adap prang ke, monit atum han ke hedi, komane bojar kedam selet atum ta doji ma han avedet, han tumi van tine det pulote adap, osomar an tiffin pachui aphan, ma konane hala, komne osomar atum an school padam aphan, ma konane hala hem sordang si konane damji pulote ma dukan le khuli damji ma school le than damji ma konane office damji mane, halaso han bang hedi, itun pi aphan ma, mane fresh ma longdun pu po, adap vang ta, mane sono si abing hoi bom, hoi bom, hoi bom lo pulote, latum ke, bojar ke khuli dam ke, latum ke aning sang helo. Penang penang neli je. Penang diklo pulote laso han amen nang jori le. Jo lason athak adap vang si vang ko lake, pini vang te penang dam dik bujok silo adap vang dam ko. Area ke la nang ko-an ma nang kaphuri lo lake, adap prang bupe lo lake. Sitame adap prang masi klem ko, adap prang men klem ko te nanglitum pang ma lake dam an lo lake nangtum 10 baji, 12 baji, 1 baji, an dam an nang ko-an nang arnisi kephuri neli nang dam lo lake area along. Labang ke asau khorcha chep ko, kipon ma pulote gari do atum pulote gari pen le dam chok. Jongsi ko gari ri pulote seger pen chok, mane seger pen dam nong tum ke labang khai tum ke lason arong arong si lu vel nong ke. Kipon ma pulote latum hedi amai belek tik itu ason ra mane amai Indian mati itum ke, itum Karbi atum ke katherak bisi. si ke-ong alam abang si katherak jongsi kedolo pulote labangke success lo lake atum paphidun rongpo, lasi itum business abangke paphrang dun ping nang, charli dun ping nang, lasi nangtum aphan lason thom business nangkethan pen nangtum aphan koso business idea si keme ma labangke nanglitum neliphan comment along nangtong dena, nangsi la comment along nangtonglo laso business idea abang si keme pulote labangke neli ahin pen ta nangtum aphan o laso mane laso business aning hang tame neli chinipo. Lapen nangtum konat pensi nangkelang dun ma, konat area pen ma, laso area nangtum comment along nangtong tha. Lapen like, comment, share, lapen nanglitum si laso channel si kelang cheng, nangkelang cheng nang pulote nanglitum la neli channel ta subscribe dena. Lapen kaike ta nangtum pen lason alam kachethan abang nangtum kaike ta aphrangsi lang longpo. Lasi pini abangke la-an lo, la business aputhak abangke, lasi mo next pasi nang le chetong nang, pini abangke la-an lo le. Dome thakme, kardom.